Komandu PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál DIK kaptura ona sidadaun mane ida ne'ebé hasai liafuan mal edukadu hasoru líder karizmátiku atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha média sosiál. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál, Superintendente João Belo dos Reis, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha Komandu Jerál PNTL, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 10 fulan Jullu tinan 2023. Asaun kapturasaun ne'e hala'o bazeia ba publikasaun informasaun liafuan mal edukadu iha média sosiál husi MJ ne'ebé tolok Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Nune'e, parte investigasaun kriminál buka tuir kedas informasaun. No ikus mai detein pesoál ne'e iha nia hela fatin, no daudaun ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál notifika ona pesoál ne'e hodi fó deklarasaun kona-ba ninia publikasaun informasaun mal edukadu iha média sosiál ne'e. Iha média sosiál, iha Facebook, ita-nia pesoál timoroan balu tolok ita-nia Na'i Primeiru-Ministru iha média sosiál, nune'e investigasaun kriminál lokaliza kedas, buka tuir informasaun, lokaliza nia hela fatin, deteta nia númeru kontaktu i agora daudaun ema ne'e ami notifika ona para fó nia deklarasaun bazeia ba publikasaun ne'ebé mak nia halo. Segundu pontu, semana kotuk maluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.